Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum. Boóut din baade ekkán bídiyo saiyóre dilor mazé bicí kúci ókkol aiccé. Ziyán néki onorá beggúne deikkó TikTok or sócial midiyar mazé hár uggúa maincé koment gorér, ar hoddún maincé de asé yíanor mazé egéso gorér. Bídiyo Bangladecór kempottún Rohingya noya organaizéconor torfóttun, ziín néki tará lidar ókkol baiccé, nizor koumor ham goríbolla bóli, tarár torfóttun, tará zibá néki de asé mitinor cúruwat goijjé. Bicí cúndoijja, ar añárar decór rosom, kaida, kanun loiyóre goijjé. Alhamdulillah, ki burá ki hoicca, mitingor mazé beggún de asé añárar decór national uniform, yáni añárar Bormar eskulor dres, dóla bazu, ail, longi. E bicí cúndoijja ar fosónor dres ibá. Alhamdulillah. Yían añárar Bormar nicána, añárar Bormar aidentiti, añárar koumor zindigir kaháni. Cúruwat añára zibá néki de asé Bormar national kobbiya asé, kobba moicce. Zibá néki añára cób cómoi eskulor mazé dakél ói baade boutaré sólam goríbar cómot mazé foittám. Añárar national gana, national sound, kobba moicce. Cúruwat ibá loi óiye, yíanor zoriya e bídiyo ibá behétor óiye, boóut din baade endilla laiggé, iín añárar koum, itará decór hélaf no, politicsor hélaf óiye dé, naingari tammar hélaf dé, nationality rule or hélaf dé. Borma ye ziyán néki Rohingyar hélaf kanun bainné yíanor hélaf dé. Añárar koum decór against no. Kiyólla añárar dec yían cendódo naingen. Añárar dec, beggúnor dec. Yían zennán néki añárar Bormar bouta asé, yían añárar izzot, yían añárar hók, yían añárar fóros. Iín hétolla hár uggúa maincé hoóde duniyair mazé lidar banaité, forálika wala fuain, decór ador muhábbot laké dé, decór kaida kanunoré siné dé, nizor koumoré Bormar hákikotoré buzái hoói fare dé, fura duniyairé buzái fare dé, héndilla lidar basónnan hár uggúa insanor hók ar fóros. Ar ze bái ainde néki e mitin híbaré organize goijjé, ar mitingor mazé de asé añárar Bormar national dres finíyoré mitingor mazé cámil óiye, ar añárar Bormar national gana íba gaáiyoré mitingor cúruwat goijjé. Onorá beggúnoré hás gorí añára bidecór mazé asé dé, especially Australia, Australia mazé asé dé Rohingyar torfóttu beggúnoré cúkuriya. Ar incáallahu taala Allar hañsé dua goríyum, onorá moksódor mazé kamiyab óibolla. Añáre kucíc goríyum onorár fúañti de asé participate goríbolla bóli. Ar ze bái aingúne de asé bídiyo híyan no sa, beggúnottú hom sa, ar beggúnottún de asé nizor decór izzot sommanoré zahér gorón sa. Añára Bormar koum, oinno decóitta no. Borma hoóde yían añárar dec, oinno zonor no. Zedún néki añárar Bormar mazé zat ókkol asé beggúnor dec. Bormar hefazotolla, cántilla, ar ikonomilla, decór koumoré behétor banaibólla bóli hár uggúa insanottún yíanor mazé participate gorón sa. Ar zedún bái ende néki social midiyar mazé híyanor sombonde gana híba kalla gaiyé, añárar Rohingya gana kalla no ga, ze manúic néki hotá yían Facebookor mazé tulér, bicí corom lagón sa. Cúruwator mazé nizor identity hoóde yían ki hoóbar né? Borma dec, tarfore nam, tarfore religion aiyé dé. Cúruwat, eçé añára Australiar mazé táki honó uggúa maincóre zodi añára fusár goillé foóila cúrur mazé tui musolman né kiristan zat ki fusár no goríbo. Tui hon decór en hoóbo dé. Añárattú ki hoói? I am Burmese, aññí Bormar manúic. Bormar national gana, yián ba añárar gana. Zedin niki video íba post goré live or mazé soler, Asim de asé gana íba fúni ar sókottu de faní aigiyói. Kiyólla añára íba decór mazé gai aiccí de gana. Fottí eskulor mazé gai aiccí de gana. Fottí din de asé boutaré salam gorí aiccí de uggúa ekkán dec. Duniyar mazé ó báiyain, tuáñra Bangladecór mazé táile yó tuáñra aijjó decór ador muhábbot no siníba. Kiyólla tuáñra aijjó Bangladecór mazé, Bangladecóttu baáre mikká no óiyo. Zedún niki musaferor mazé asé, Australia, Saudi Arab, Malaysia, America, zere zere niki asé, taráttu fusár gorí só, decór ador muhábbot hodiyán hottór céc. Nizor dec sobse age. Nizor dec, añára zibonor mazé nizor decór hélaf no óiyum, óito no diyum, añára sistemor hélaf óiyi de, añárar Rohingya hókolla bóli larái gorédde, dec alok banaibálla bóli larái gorédde no. Honó uggúa organization e zodi añára Rohingya, añára date dec yiánoré alok ekkán date state banaiyum, héen hoi zodi larái gorédde óite gile, te zibonor mazé kamiyab ói no faribó. Decóre ekkán sira gorí felon mani, maattún fuaindóre sira gorí felon. Fura duniyar itihasor mazé gobá asé, zedún niki dec larái goríyoré, dec sorkar loiyoré, decóttun sira óiye, aij foijjonto dec ín de asé borbadi bara asé de baade aijjó abad ói no fare. Etolla alhamdulillah, ar sóiyi gorí zedún niki báiyain ókkol mitingor mazé cámil accíl, ar mitingor mazé onorá ekko biyai báloi foriyóre cúruwat goijjó, onorá beggúnor hañsé añárar torfóttun beca beci cúkuriya. Allah tabarak wa taala onorá beggúnoré hefazot gorouk, ar nizor moksodoré kamiyab gorouk, incállah taala. Assalamu alaikum.